ultima bella è buona, Cicci ho fatto l'elite no, io c'è un po' ro' uno, non può fare l'elite non è bella è buona, ce l'ha per le partite che ha perso tutti i rotte abbiamo fatto, sennò te la caccia ro' uno oh, ma domani torna il pro club che cazzo è il rubo? se cazzo è il rubo? se cazzo è il rubo? no no as